khna bo ni bukhugo kwlaijak si bo tabuk. So hello guys, good morning norok jotono no, hwnkhe tabuk khe to phung aiwi ko kam khailainai rok phaibaikha, borok decoration khai tongo, basingni bwsajwkni birthday tongo, hwnkhe yang hwnkhe lama kisa hapung saka o khlaijak phainai ta. कुछ ऐसे दिख रहा है नाइट का व्यू। तो आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके बताओ। Hwnkhe ko yang banner rok thepaikha, ako baikha, hwnkhe motamuti decoration to paijak no, phung ai balloon rok rikha hwnkhe paikha ta. Hwnkhe yang o khe yang phatarni lama tamo khe ko. Ko hwnkhe father song sokpai yakwi panda chengnani wngwi thangkha, hwnkhe ang last o phaiwi video kisa clip ma rwkha, hwnkhe ang to panda o achugwi tongwi maliya, tangwi hwnkhe yang yang malai sukha, hambagwi norok nai tongdi, ang je ani mansak norokno kisa misa phunugwi tongnai. Hwnkhe tabuk hwnkhe father surinani bagwi sajakha, hwnkhe surinani nai tongo. Hwnkhe o jaga hwnkha hwnkhe borok tabuk gan rok rwchaplai tonglaio ta, hwnkhe ang bo rwchabwi tongo, haiphano copyright rok da phaino hinwi uansugwi off khlai ri rwkha ta. Hwnkhe norok nai tongdi, ang phunugwi tongnai je ani mansak. Ko hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe father Bible poriwi mane kok message rwui tongo ta birthday girl no. Hwnkhe watwi bo phai tongo o bising bisingo no, watwi phai nai bising bising haiphano aro khe tirpal rijak ni bagwi aro khe watwi kwlai ya ta. Hwnkhe watwi ni bagwi yang chwng saka o phaiwi tong phaikha. Hwnkhe onek no tamo sanai watwi ni jora o phano jora kaham manwi, omo hai khe panda rok khlai mankha, belai Kaitorni hamri manjak no hinwi mano. Hwnkhe norok nai tongdi ani video paiyasak, ang to full video to khlai maya, haino je ang mansak ani jora twi ang khlaikha, camera bo hamjakjakya, phone rok bo nai maya hwnkhe ba. Hwnkhe o camera hamyani bisingo phano kisa misa video khaio. Norok nugwi mankha video bwskango sabo sabo tong, sabo sabo nukjak nai tongdi, hwnkhe eko bwskango hwnkhe bo khe to mwnai nukha, bono khe to mwnai nuklaio, bo hwnkhe camera khlaijak, hwnkhe tabuk oro birthday girl ni bini babu kok kwcharwi tongo norok. To khwnaino mankha na abo tamo kok kwcharkha, khe norok khwnai naidi. Kaham khe tongna bagwi ang ang tongthak, kwthakthak, ang no bono yapri ri pori yapri twlangnai. Hwnkhe tabuk hwnkhe cake ranini bagwi se bachai paikha, hwnkhe tabuk father message kaisa saui birthday cake rasinai, hwnkhe norok naui tongdi, naui nai tongdi norok, hwnkhe tabuk ang o father rokni to mung maya do, masani se mano, tai rokno father ang se nukya kho, tini se first nugo ta ang. Hwnkhe tabuk khe father candle mwchangwi ri rwkha, ulo se muitu mansio kebo phano thangwi khlaijakliya father songno ma khlaikha hinwi, ulo se muitu mano, a jorao khe muitu se manliya. Hwnkhe father songno candle mwchangwi rikha, hwnkhe tabuk cake ramani naidi. 14 years entering in her life. Ang bagwi chwng joto khatung khajak khe tei kaisa naidi do guys, o jaga o joto mothani bwskango bini ma video kisa yakung chikrak video kisa hwnse chwng zoom khlai bai tong video khlaio. Mwnwi kothok hwnkhe ani gana mwnai khoroksa tongo, bo ekhe salaiwi chwng video tisalai tonglaio, tamo mwnwi laiwi. Hwnkhe norok to nugwi mankha na. Lighting bo bosok paijak, hwnkhe current omo watwi ni bagwi disturb khlaio hwnwi current kisa disturb ba, ang bagwi bo hinkhe off se wngwi tongsa. Hwnkhe generator bai rwui se yango cordless rok sargwi tongmano ta. Yang tei masa naidi do bwskango omo tamo khe party popper de hinwi abono. Tei bo kaisa kubui ya, amsa thangkha, thangma sai tongo. Tei maya wngwi tongjaljak kha ta. Watwi rok de sikha tangwi perliya sido. Amsa doi pere doi pere wngwi last o pegra bai aswk baiwi swrapsa pore se peri rwnai, tai phiyogwi phaigra kha do. Naidi swrapsa pore se bo peri rwnai. Naithokdi. Tabuk khe para shooting ni bagwi naitong. Naidi do tabuk periwi wano. Guys, dance rok sopaijak kono hari yango. Bwrwima sopaijak, bwrwima. Yang khe raja si. Yango tongo sini buku. Frame rok solijak bo tabuk. Yang khe ni, mare sini tabuk sopaijak. Oi. Iko, yang tei masa. Amo khe sini anchor. To yang khe sini boss. Boss tabuk onek frame rogo hapjak, tabuk onek dukhu o kalaijak si bo tabuk. Omo khe sini da head, head ha. Hambai bebsong no ani video last paithak jora naitongma bagwi, ani video mo mungsajak chaya rok sajakma tongkhe nakardi. Hwnkhe haino hai hambai like last paithak jora naitongma bagwi, last finishing nokno dance kaisa phunugwi rikha ta eko. Jotono hambai.